Buenos días, mi nombre es Nicola Alexandra González Tandioy, soy del grado 63B y hoy vamos a hacer una mini lavadora con materiales reciclables. Espero que les guste. Bueno chicos, esto fue todo el proceso de la construcción de la mini lavadora. Espero les haya gustado y que puedan intentarlo en casa.